ngamatiang. Kangguang suba mati kena nyungut gitu. Tut, tut, tut. Nak bok bener merebonding né, bungut merebonding. Cepet lo intiné apa jino wajib apa? Oh, apa jino? Raksasa apa jino? Raksasané kukuh-kukuh, kakah-kakah, kokoh-kokoh, kikih tur kékéh nganti kekeh. Ngejang. Sangkat jodoh. Makané sir sai ngorin ki. Bukan. Bungut ci lalah, do léleh né. Bungut apa lalah? Ci ngomong ngawag-ngawag lalah ngut ci né. Kuping di sakit, do léleh bunguté. Bang do lalah. Loloh, Bang. Sing bang loloh. Ri uluh bungut jago ri timpalé. Dari uluh, lilih kok. Lilih. Lelah. Bukan lelah, léleh, lelo, loloh orangnya nah. Terus Sang Gatotkaca to nak Ida mayadnya. Jadi apa? Jiwa dana, berani berkorban jiwa dan raga untuk kebaikan dunia dan akhirat. Begitu. Gitu. Makanya yadnya yang paling utama adalah yadnya yang berani mengorbankan jiwa raga. Begitu. Gitu. Makanya para pejuang-pejuang ragané malu tonto. Jiwa dana angké nangon tetap bakti kén gumi, kén Ibu Pertiwi, mengusir penjajah untuk merebut kemerdekaan pang waris sangga kén cucun jani. Kayang jani dihargai jasa leluhur itu. Oh, gitu. Itu hanya generasi muda yang laknat dan yang pengecut, yang tidak egois, yang tak tahu dirilah yang tidak menghargai jasa leluhur. Oh, gitu. Gitu. Makanya yadnya. Yadnya tuh? Yadnya tuh ya janya. Ya. Ya mayadnya, nya mayadnya. Nya tuh? Kita. Ya tuh? Binatang dan tumbuh-tumbuhan. Ya mayadnya tuh angké némon yadnya, kudang céléng mati, kudang siap mati. Nyuh, ron, busung, apa celuit tuh, nya mayadnya tuh. Ya angké némon mayadnya tuh. Yén manusa? Ngayab-ngayaban gén. Aji kena. Makalian maan tirta di pura to né makedis tirta si malu nyén. Nyén. Banten makedis. Nah, iya, mayadnya ngon angké kan raga ngon kena gén. Sisan banten, malah raga ngedis nawak di awak tuh. Sisan-sisan maan raga é. Oh, gitu. Itu. Makanya ci benang ngon caru ci. Sang wangun ci caru. Pang maan ci berkah dan si malu, ci cuma jadi caru ngandang itu dia caru ci be maan kedis tirta si malu. Oh, gitu. Aduh. Ngangon, ngangon caru. Ngangon caru penyu. Caru penyu. Penyu. Bungut ci caru buaya. Harusnya ada nama caru buaya. Ruwet-ruwet, wah, bang ci domen. Oh, ci doang, ci pada bang ngerti tuh. Terus terang, ha, bilang. Oke. Saya na boman kiriman SMS dari Dewa di Surga. Woi. Kiriman SMS? Ah, panjenengan tuh. Tuh jadi sang kalau percaya tuh jadi tak lawan dewa lawan. Dewa bisa sing mati dewa. Ada itu. Dewa tuh makejang tuh nginem tirta amerta, tirta kehidupan. Kan dewa sing bisa mati. Jangan apa dewa mati. Dewa dangin omah, dia stroke. Dewa ajiran tuh. Sing bisa mati. Tuh raksasa-raksasa tuh apa inum tuh? Arak, bir, whisky, ganja, sabu-sabu, pil koplo, wong den sampi nu tuh gitu nama. Apa bayu tuh? Gitu-gitu kan makan dewa tuh. Itu amerta apa makan penjero makan dewa tuh. Jeg makangen. Yang makangen. Kan ada 10 tindakan manusia yang membuat déwa sorga itu stres. 10. 10. Pertama, manusia tuh kritis, kritis. Dua, manusia tuh jadi materialistis. Tiga, manusia tuh individualistis. Empat, manusia tuh ekonomistis. Lima, manusia tuh pragmatis. Enam, manusia tuh egoistis. Tujuh, manusia ini perilakunya tidak etis. Delapan, manusia itu anu bebastis. Sembilan, acuhtis. 10, drastis. Ngerti, Tis? Masalahnya, Bang. Makanya. Tis, tis. Loh, manusia nyonya melajah. Dia S1, S16 ini madan. Kalau begitu kritis manusia itu, justru tindaknya semakin brutal, adatnya semakin nawon-nawon, pepindah semakin mawak-mawakan. Déwa tuh justru jadi bingung bandingkan kekritisan manusia bagi nawang. Materialistis. Jepis den. Apa ja asal suba maan pis kanggo. Apa ja né sing dadi adep pidan jani adep. Ya adep. Sing ada anu, sing ada apa dan tu, cén sakral, cén sing sakral, sing ada bisama, jerah. Bisama bo kacau, bisa-bisaan manusia. Langgar, yang penting maan pis. Agama ada apa pang, pokoknya maan pis. Individualistis. Pribadi, mati, mati, bo idup kaé. Timpalnya kéngkén sing bo idup raga kan. Ekonomistis. Kali untung. Raga kemo maan untung masih, masih maan untung, mundur maan untung maju. Pragmatis. Pang karo jani, sing nyak bin mani. Oh, buah ronen menahan nasak, jeg sekap au, jenis karbit. Adung karbit aja nggak sing kén. Nah, luhur raga pidan mula nyu. Yo sing hasil nyu né cucu né mara mabuah mara hasil. Yang jadi sing, amun sing nyak mabuah mani buung. Pragmatis. Pragmatis. Egoistis. Mau menang sendiri. Tidak etis. Menghalalkan segala cara. Jak ajak kéngkén keneh KKN. KKN. Kanggo keneh nira. Bebastis. Kéngkén keneh. Acutis. Cuek. Nya bangka, nya timpalnya sing itu. Anggo yo. Jangan raga suat ngurus pisaga. Drastis. Majagur nén. Oh, jak majagur, jak masetset. Makan jani ke TV-TV itu arah bentrok antara warga, bentrok antara RT RW, bentrok antara banjar. Wih, jak masetset. Yang orang awaknya modern tapi perilakunya primitif. Oro. Pura pegarang né gitu, sema pegarang né, bangké sing baan unyel, sing baan nanem, ke sing baan nanem bangké ketamus. Nang ujang namus. Sing baan nanem, pokoknya masalah tuh dari pura sampai ke sema jadi masalah. Oh, masalah pribadi abo ke adat, masalah pribadi jadi masalah adat, jadi kacau. Kacau. Begitu. Au. Timpal sing baa pesu jeg empat umahné. Sing baa pesu, sing baa pesu jeg aboné gelewang. Jauh nyo jang liu ngabuk gelewang, bui. Nyamo di jauh, nyaman raga dauh jurang, dueg ya dagang bakso kemo yo. Pokok kok raga suud ngar-ngar belerang, teko nyambung bakso, teng, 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 tuk, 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 tuk. Bakso Mas, gitu, yo. Hidup lagi apa sih, anu, dulur-dulur? Nasi coba nama raga dauh jurang terus, nak, nak terus pernah unjuk rasa, raga pang terus man medagang ini, gitu, yo. Berapa sih nama lo? Ada gitu? Wat lak apa hilang? Bisa ngelawat lak nu? Oke, jauh. Kemudian tangkal terus orang sopan santun, etika, tata susila, kepribadian luhur, sing ngerti saya. Apa Ané kontlét, sing ngerti to? Sing ngerti. Sing ngerti. Wah, sing. Pokokné dalam rumah tangga apa jenengan adalah baik lor, kalau dajol nengil. Buik. Buik. Makarangan warisan, masalah kecil jadi besar, masalah besar diperkecilkan gitu. Raga mah sét-sét ngelemang ajak lo. Yén mati raga bo dadi atma, dadi sang pitara, masih menék kekemulan. Bo dadi atma ngidang, kowe kekemulan. Mencakuran atma itu. Makané kuat, kuat. Ingin berubah. Kalau kita tidak mampu merubah orang lain, berubahlah diri sendiri. Belajar berubah dari diri sendiri. Oh, gitu? Heeh. Beli timpal bedik, sepekan. Oke, gitu. Bener-bener gitu kan jadi. Kejam gitu hidupé. Sing ngerti sih, aduh. Yén saya ngelah keluarga sing bahan nanem, pin tanem sing sing, ke duur témbok jang, ke tegahan deh. Gitu, kalau cicing. Bemu lantas bangké itu nyenya ngada. Nyenya ngada tuh, sing macaru menyare. Makané iraga adan iraga mawarga, warga to nyama artiné nyam to yéh raga. Iraga manyama, iraga ngelah nyama kénkén ada to iraga harus semasif yang bisa diperbaiki, perbaikilah. Ur ajak yok nyo to. Cuma bedik-bedik sepak, bedik-bedik sepak. Aduh. Ndak mungkin cicing raga. Oh, gitu. Oh, dugas ibi to. Cicing bisa masalam jak timpalé. Sing apa masalam? Cicing buang. Cicing buang. Oh, tarik tambang durung itu yo. Tambang itu. Cicing apa tarik tambang? Ini durung ngajan sik ngelon sik tarik itu yo. Saling salam-salam yo. Cicing tarik tambang, cicing anu, demenan adané to. Terus, saya heran yo. Terus niki ke sing barang panjenengan lho dumai. Sing bakin melem. Nak kena penyakit AIDS koné to dong majenuan kangai be awig-awig nyén majemuk majenuan sepean. Loh, né beci cuma lengah né. Penyakit AIDS itu tidak menular melalui hal-hal seperti itu. Dia tuh juga manusia dan bagian daripada kita tuh. Ah, lo engke mau jika kena sing to. Begitu. Aw, yén ci hubungan seks ya mara kena, mengganti-ganti jarum suntik tu mara kena. Begitu. Aw, tu manus nak mati tu kena sing gitu. Makanya ada nyaman raga tu, do kedian nyaman raga tu, berilah dia penghargaan, penghormatan. Ketika dia pulang menuju niskala tu, kita pasti ngerti tu. Harus ke sayangilah hidup dari iraga hidup dan pasti ngerti. Bagian dari iraga hidup bersama, iraga makhluk sosial tidak bisa hidup sendiri. Padahal iraga pelih, enggalan cepat maaf, minta maaf. Menimpal pelih, enggalan beli yang maaf. Itulah kayak kekat lagu dari manusia. Manusia yang agama song lan semano. Kalau gede kan ngomong gitu. Agama tadi ben bungut kena dia apal-apalan dan tapi selaksana sing ada manut agama manut gitu. Oke, itu. Oh. Punten lames je bungut ya. Loh. Bungut itu. Kenapa kita tawang gitu tuh? Udah sang kacona mayatnya tuh. Yang tawang mayatnya. Mebo sate ya. Mayat naik, mayatnya tuh mesti ngai sate, sate, sate. Siapa? Kaki lemah sentul di pipin waplok. Saat itu inti, T ketua, iraga mayatnya panawangnya tua. T itu meregan gaya, sono T sing meregat gaya. T. Yuk. Yuk, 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 barang. Mun si tikus mah kene langsung lah penyu mesel yuk, gor, gor, penyu, penyu, matiang. Kon dia kan matiang. T. Dalanan. T. Tempe. T. Tika. Noti. Oh, noti. Puji nang T, T. Tiing. Nang jangan tiing. Kang T. Apa? Tali. Nang jangan tali. Kang T. Apa? Taring taruh. Hujan-hujan pengbelut nang nang penebang. Di kotak-kotak doang lagi yang itu sewa. Apa? Tenda. Sing lapis anggon nyewa tenda ti anggon. Apa? Terpal. Ah. Mana sih ulang-ulang no? Mana titik itu? Ini jenang cicir mau kloset ngut ya. Pinter mau kloset lu lah kurang. Wih. Lu, lu. Tidak ada nomor dua lah. Maman bensin. SMA kelas 1 gak tuang sih. Wih. Kurenan lu. Hadi pang liu oleh lu. Istri, kan lu? Embesi. Is one. Dua. Is two. Lu. Is three. Kurenan lu. Panak. 11. Wih. Long, lah kurenan tu nganggon kondom ci, masarung. Masarung. Ini demen jak kurenan tu masarung. Sarung dodol. Yakin lemo sarung dodol. Artinya nganggon pembalut kondom, pang do bas jung lah panak di samping tu. Kalau raga berhubung nganggon kondom, penyebaran virus-virus itu tidak akan mudah. Oh gitu. Hao ci, kondom. Panak 11? 11 lah panak. Kurenan paling cilik berapa lah panak? Lima. Nomor dua? Lima. Yang paling cilik, eh? Lima, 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 lima. Kurenan ci nomor telu lima? Lima. Bukan lima ci lah panak tu. Ne pat, ne papat kelih tu betekan raga tu. Ne paling cilik, eh? Raga. Hah? Ne pat kelih tu? Raga. Ne paling cilik, eh? Raga. Enda raga. Mesti ngidang dan jak kurenan pulas bin beling ya. Ngirim beling kan raga apa nyai? Raga. Bungut dia tu. Aduh, dia ngurus gitu pang liu ngon simpan taris.